Tere neljapäeva kõigile jalgpallisõpradele! Eile oli üks ütlemata põnev õhtupoolik jalgpallis, sest mängiti Euroopa Liiga finaali. Kuidas jäite teie rahule Rooma ning Sevilla vahelise finaaliga? Kätte on jõudnud ühtlasi ka pärast pikka ootamist taas esimene suvekuu ning oma saate episoodidega oleme venitanud välja juba lausa 15. episoodini. Mis seal ikka, kui hüppame pea ees otse taas põnevatesse jalgpalliuudistesse. Jose Mourinho kaotas oma karjääri jooksul esimest korda mõnes Euroopa suurturniiri finaalis pärast seda, kui Sevilla alistas Rooma penaltitega ning tõstis juba 7. korda Euroopa Liiga ajaloos võidukarika pea kohale. Mourinho oli oma tavapäraste vempude juures, kui ootas pärast Euroopa Liiga finaalis kaotamist Parklas mänguametnikke, et neid seal ahistada. Kuradi häbi, isegi UEFA peakohtunik Rossetti ütles, et see ei olnud penalti, karjus Mourinho kohtunike suunas, viidates Sevilla kasuks määratud penaltile, mis hiljem niikuinii peale VAR-i ülevaatust tagasi võeti. Saksamaa esiliigas palliv St. Pauli ostis Zürichilt Karol Metsa mängiõigused ära. Eesti koondise keskkaitse sõlmis klubiga aastase lepingu, vahendab St. Pauli Facebookis. Kui Mets St. Pauliga liitus, oli klubi 18 meeskonna seas alles 15. tabelireal. Hooaja lõpuks kerkiti aga 5. positsioonile. Ülemineku mängudest jäädi vaid 8 silma kaugusele. Üks eduka hoo alustaladeks oli Mets, kellega koos saadi 17 kohtumisest kirja 9-0 mängu. Itaalia jalgpalli kõrgliiga klubi Torino Juventus ning Itaalia jalgpalliliit jõudsid teisipäeval kokkuleppe menetluseni, mille raames maksis klubi turureeglite rikkumise eest üle 700 000 euro suuruse trahvi ja väldib edasisi karistusi. 20. jaanuaril võeti Juventuselt ära 15 punkti, kuid 3 kuud hiljem tühistas Itaalia kõrgeim spordikohus tehtud otsuse. Eelmisel nädalal vaatas jalgpalliliit olukorra uuesti üle ning otsustas klubi karistada 10 miinuspunktiga. Juventust süüdistati vahemikus 2019 kuni 2021 erinevate üleminekusummade puhul valeandmete esitamises, vahendas soccernet.ee. Real Madridi ründaja Karim Benzema on nüüd Food Mercato teatel Real Madridile juba teada andnud, et soovib liituda Saudi Araabia meeskonna Al-Ittihadiga. 2022. aasta Ballon d'Ori võitja näis olevat valmis aasta võrre pikendama oma lepingut Hispaanias, kui nüüd usutakse, et ründaja paneb 200 miljonit väärt lepingule allkirja alla. Manchester United näib olevat lähedal oma suve esimesele ostule ning nüüd teatatakse meedias, et Mason Mount on punasärkidega personaalsetes tingimustes juba kokkuleppele jõudnud. Mount ei ole veel Chelsea lepingu pikendust vastu võtnud ning United üritab läheneda mehele iga nurga alt. Kuna isiklikud tingimused on nüüd paigas, siis jääb Unitedil Chelseaga veel kokku leppida vaid ülemineku summas. Kui Manchester Unitedi kaitsemängija Harry Maguire peaks otsustama klubist lahkuda sel suvel, siis on teda ees ootamas hea palgapäev, sest United tahab talle selle eest maksta pea 12 miljonit eurot. Klubis kapteni rolli kandev Maguire on sel hooajal langenud Erik ten Hagi valikust ning ta ei paista suutvat konkureerida hollandlase esmaste valikute Rafael Varane ning Lisandro Martinesiga. Daily Maili andmetel ei pressi ten Hag aga Inglismaa koondislast meeskonnast vägisi välja ning United on valmis tema lahkumist pehmendama, makstes talle välja kõik tasud tema hetkel kehtiva lepingu eest, mis kestaks veel muidu 2 aastat. Jose Mourinho kaotas eile esimest korda mõnes Euroopa suursarja finaalis ning see, mida Mourinho pärast oma hõbemedali kättesaamist tegi, pani kõik tribüünil viibinud fännid imestama. Portugali taktik otsustas oma hõbemedali tribüünidele visata ning eriti rõõmsaks tegi see kindlasti väikese lapse, kes selle sealt kinni ka püüdis. Juri Tielemans andis Leicester Cityle ja meeskonna fännidele teada, et lahkub suve klubist vabaagendina. 26-aastane Tielemans lahkub hiljuti Premier League'ist välja langenud Leicesterist, kui tema hetkene leping 30. juunil lõpeb. Belgia koondislane liitus Leicesteriga Monacost esialgu 2019. aastal laenulepingu alusel, kuid klubi otsustas ta 2019. aasta juulis püsivalt 32 miljoni naela eest endale osta. Ta tegi 4,5 aastat kestnud perioodi jooksul klubis kaasa 195 kohtumises ning võitis selle aja jooksul ka klubiga FA karika. Mitmed ajakirjanikud on teatanud, et Matteo Kovacic paistab Chelsea's sel suvel lahkumas olevat. Fabrizio Romano sõnul on mehe potentsiaalseks kosilaseks Manchester City.
Tuntud jalgpalliajakirjaniku sõnul on Manchester City jõudnud hiljuti juba mehega kokkuleppele isiklikes tingimustes ning ka Chelsea olevat mängija müügiga rahul, sest klubis loodetakse läbi viia täielik poolkaitsjate revolutsioon. Aitäh, et olete ära vaadanud järjekordse Corner TV episoodi. Loodame teie ees tagasi olla juba homme uute ja põnevate jalgpalli uudistega. Kui teile meeldib see, mida me siin teeme, siis palun toetage meid like'ides, share'ides ning kommenteerides meie videosid. Muidugi olete oodatud ka meie kontole subscribe panema. Jälle nägemiseni!